Tras di cada sonrisa tin un storia cu kisas nunca bo a pensa ni wak. Salud mental ta touch nos tur, nos famia, nos amigonan y nos mes. Mayoria bes nos daily struggles of nos batayanan ta keda skondí. Tin ora nos tin ku papi'é i tin ora e ta un silencio total. Fada su series di documentario basá ariba bida real ta trese storianan ku ainda ta duna abo speransa pa mira un lus na final di e tunnel. Hende real, batayanan real, pero mas ku tur kos, fe real. Huntu nos por kibra e silencio i challenge e stigma pa descubri cu tin ora forsa nos ta haya den momentonan di mas vulnerabel. Sera conoci awe cu Shahaira German. Su storia lo inspira bo sea personalmente of den zapato di un mama pa nunca perde speransa y e importancia di acepta ayudo. Apesar di batayanan personal y tambe tin un yu homber cu un condicion cronico, Shahaira lo conta nos con e ta descubri su mes bek tiki tiki cu hopi ayudo y perseverancia. Salud mental no ta un debilidad, e ta parti di ta humano. Si bo ta batayando, sa cu bo no ta bo so y na momento cu bo ta scoge pa busca ayudo, esaki ta un señal di fortalesa. Dor di scucha, comparti y duna support na otro, nos por cambia e manera con nos comunidad ta mira salud mental. The story doesn't end here, let's keep the conversation going. Shahaira hopi danki pa a join mi awe pa nos tene un conversacion. Mi ta aprecia hopi cu bo ta willing pa conta un tiki di bo storia awe. Naturalmente nos conoce otro personal, dus awo ta e momento pa bo introduci bo mes eigenlijk na ken ta Shahaira. Bueno, Shahaira ta un persona cu ta bini di Santa Cruz. Mi ta verpleegkundige van huis uit. Mi ta trahando na Respaldo actualmente pa un aña. Mi a studia verpleegkundige riba un mbo niveau y despues mi a haci e hbo niveau. Mi ta un persona hopi alegre. Mi gusta carnaval, mi gusta baila, mi gusta canta. Mi ta ta canta den gaita den pasado cu originales, catatumbo. Bueno, mi ta considera mi mes un hende alegre. Si. Pero beside esey mi ta un persona cu hopi trust issues. Must say. Mi no por keda sin menciona esey. Pero voor de rest mi ta un hende cu si mi por ta un good friend, un good listener, mi por ta e shen por ciento pa tur hende cu mi ta stima of cu mi tin un cariño p'e, pero mi ta un persona tambe cu no ta open pa ricibi e mesun calidad bek. Like, mi no ta open up facil pa mi friendsnan of pa mi hendenan of pa e personanan cu ami ta mi tin rond di mi. Tur hende ta bisa mi semper na of nan wak mi nan ta bisa nan no ta kere ku mi ta un persona asina pasobra mi ta mustra un hende hopi alegre pero no si es mi esei ta Shahaira mi mi ta shen por siento pa tur hende einan pero ora ta toka na ami Tin dificultad eigenlijk pa ricibi pa bisa e confiansa. Shahaira menciona Shahaira ta alegre, ami sa esei naturalmente y cu Shahaira ta carnavalista esei tambe mi sa. Cantante, dus tur esei y Shahaira por elabora eigenlijk con bin Shahaira tin e trust issues cu a menciona? E ta cuminsa di di chikito eigenlijk. E ta cuminsa di na mi mayornan. Mi mama ta un mama soltera. Mi no a lanta cu mi tata. Pa hopi tempo mi a biba cerca mi wela cu mi welo. Nan a cria mi. Mi mama despues a haña otro pareha y despues mi a haña dos otro ruman, manera dies aña despues. Mi a lanta hunto cu mi tanta y mi omonan, nan ta manera mi rumannan en bes di mi tanta cu mi omonan, dus mi ta wak nan asina, mi wela cu mi welo ta manera mi mama cu mi tata. Pero. E trust issue ta cuminsa na na esey, na no tin a nace den un famia tradicional. E feeling di abandoned cu ta tin cu bo no a lanta cu bo tata. Cu ambos mayor eigenlijk. Tambe, si. Esey. Dus eigenlijk di tempo cu Shaira ta chikito durante infancia ya caba ta tin e falta eigenlijk di presencia di ambos mayor. Mi mama ta mas mas einanan cerca mi, pero si di di un di e father figure, di tata. Si mi mester conta bo, mi ta tin hopi moeite cu esey ora mi ta mucha. Muchanan por ta hopi cruel. Si. Y no den y no den cruel den den inocente cruel en en di zin van cu hopi bia eseinan ta ta ma crece cu un bashi y un gevoel di abandoned dus cu unda mi tata ta ken mi tata ta di unda ami ta bin y e preguntanan ei ta bin mas ora cu bo ta bira un tiki mas grandi como mucha chikito bo ta haña fastioso mi no tin mi tata unda mi tata ta pero mas grandi bo bira bo ta cuminsa puntra bo mes mane bo identity di unda bo ta bin ken a traha bo ora cu mas bo ta siña con un yu ta nace ken a traha bo ken ta ta e otro partner den e formacion di mi persona. Dus esey ta haci hopi, e ta bin cune cu hopi issues. Bo bay conta hende daarover, nan ta bisa, ah, coy loco. Haci drechi. Pero pa como mucha lanta cu esey, y si bo no por deal cu e situacion, bo ta bo ta lanta cu cierto issues nan, si. Claro, mi ta completamente di acuerdo cu eigenlijk e ta sinta na e infancia. Right. Y Shahaira ta menciona cu Shahaira ta corda ainda e bashi eigenlijk a sinti e momento ey. Shahaira a mak mi cualkier desbalance den mental health na un edad yong durante infancia? Uf, hopi yong. Hopi yong in di zin van di chikito caba mi tabata, mi ta corda y toevallig poco tempo mi ta haci mi cas limpi, mi a bin topa e carta ney unda cu mi ta skirbi mi mama cu pakico mi ta na bida, si abo no tey, mi tata no tey, I wanna die, why should I live? Na papiamento di mes y di un letra di mucha. E issue di di mi tata tabata un big issue pa mi den den mi infancia y e ta den mi hubentud tambe un issue. Na grandi ainda un vaderdag ta un fecha hopi un celebracion tiki toch gevoelig pa mi. Aunke mi ta aunke mi ta grandi y aunke cu mi a deal cu e issues nan aki e ta keda un issue e ta keda un mane un what if what if si mi tabata den e normal standard family con esey lo trata si y na edad hopi yong ban pone asina e bashi ey a crea hopi cosnan pa mi cu a ser dificil pero beside di esey na un edad hopi yong mi a pasa den cierto conan tampoco nechi, ke digamos, ku a end up mas riba e issuenan ei. Esaki ta algo ku mi no a yegi papia ku hopi hende, pero mi ta kere den e setting aki, mi a pens'é masha hopi mes, pero mi ta kere mi lo kompartí esaki. Komo mucha mi no a wòrdu abusá seksualmente, pero si un yu di un friends comun di un famia tawata cada biaha cu nos topa e ta un tiki mas grandi cu mi e tawata por ehempel letterlijk wanta mi y e ta e ta keda cla dus sexualmente. Y esey a pasa pa un par di tempo. Ki edat Shahaira tabata tin e tempu aki? E tabata entre ocho ku diestres aña. Wow. Eseinan ta konan ku komo mucha ta ku ta pasa den i tin su efektonan kuné. Mi por imaginá ku kisas Shahaira no tabata komprondé eigenlijk totalmente kiko lo tabata pasando òf si Shahaira tabata hopi No, bewust van antes bisa? seksualidat ta algo hopi tabú den nos tempu. Dus souiso mi persona mi haña sa over di regla na dor di mi amistatnan. So ta tin amistatnan di mi ta haña nan regla promé ku mi. Anto mi ta bisa kiko esei ta. I nan ta ta splika i bo ta haña sa lokual ku bo kier sa. Dus na nan na nan manera tambe. Dus bo ta haña bo regla, tur luna bo ta hañ'é, anto that's it. Nan no ta splika bo, bo ta un hende muhé ta haña su regla pasobra bo por desde awo en adelante bo kurpa ta kambia regularmente pa regla un solo funshon e tin ku ta traha yu. P'esei e ta. Pero antes bo no ta ta haña splikashonnan ei. Por ehèmpel, i ta meskos ku parti sekso. E ta algu ku bo no por a ni yega puntra òf papia di dje na kas. Niun hende no ta splika bo daarover. Niun hende no ta even papia ku di e kambionan ku lo bai tin den bo kurpa. Bo haña bo regla, ah, bo a bira mucha grandi awo. That's it. Nada mas. So, no, mi no ta ta komprondé kiko ta pasando. E no ta ta fácil, mi ta ta sinti si como mucha cu esey ta hopi wrong, locual cu ta pasando ta ta hopi wrong. E ta algo cu te dia djawe ta molestia mi y cu mi tin e durf di comparti awor akinan cu cu henter Aruba, por ehempel. Y it's fine. I guess pa mi own process y mi own healing e ta ok pa share esaki. Pasobra tur hende ta wak mi alegre, contento, pero nun hende no ta. Mi no ta permití un hende wak esei tampoko, pero e ta parti di mi sí. Si bo topa hendenan ku kisas ora ami ta ta yòn sali trep tur hende ta bisa, ah, esei? Uf, esei ta, bo mesa, pay word. Sí, I can say ta ta den temporada. Pa e tipo di konan aki mes ku mi ta ta struggle hopi ku mi mes. Shahaira a wanta un sekreto e tempu ei? Mi a kind of, mi no ta, si mi bisa bo ku mi a bisa mi mama of algo asina, Por ta den mi own word ku e no a komprondé kiko mi kier men. Segun ami sí, pero I would lie si mi a bis'é ku zoveel woorden, no? Pero esakinan sí a hasi ku komo hóben òf ora ya mi ta ta tin kiko mi dieseis, dieshete aña nei, e dos combinationnan aki ta algo ku. a hasi ku por ta pa hopi hende lokual nan ku mi ta ta hasi no ta ta bunita. Mi ta ta sali trip. Dus Shahaira eigenlijk den hubentut. Si, sali trip i slons mi mes. Mi ta tin hopi rabia riba hende hòmber. Dat esei te. Mi ta tin hopi harabe riba hende hòmber. Promé mi ta ta sik hende hendenan mas grandi ku mi pasobra mi ta ta haña fun. Mi no ta hasi nada ku nan seksualmente, pero sí mi ta ta tenta nan hopi. Ban pone asina. I asina tabata tin un temporada ku mi mes no ta ta soportá mi mes. Aunke ku tur hende ta wak mi ta smile. Ta hari, have fun, ta hasi kos di, ya bo sa, biach. Niun hende no ta ta kon mi mes, no ta soporta mi mes. I ta tin un momento ku. Mi mes no ta por cu mi mes mas. Y mi ta cuminsa pensa, "Why should I be here na mundo aki si mi no ta sirbi pa nada? Unico cos cu mi ta haci ta studia." Esey ta algo cu mi welo a hinca den mi desde jong. Mi welo cria mi, pa mi bay back, mi welo cria mi mamanan cu pensamento bo tin cu casa, haña yiu, y cerca mi ta mas mane: "Mi yiu, bo tin cu studia pa bay dilanti, pa no depende di un hende, no depende di un homber." So, pensamentonan ey tambe conhuntamente ta crece den mi y asina asina cu bera m'a studia, m'a zorg pa m'a studia, m'a zorg pa den trabou mi bay dilanti, pero as ami como persona e nan mi no tin un guia. Y cu tur mi issues nan, esey a bira un bom, un disaster. Te tin un momento inderdaad cu mi ta asina deep den e hole cu mi no ta sa con pa sali. Y siendo mi ta verpleegkundige, siendo cu mi mes ta duna conseho na otro hende who they should seek help for their own healthness. Pero ami mes no ta asina. Y ta yega un momento cu m'a purba di commit suicide. Esey ta cu edad di kico, 20 aña. Pero esey a pasa net despues cu m'a bin di Filipinas. So, by the way, mi tata ta un filipino. Ora m'a caba studia mi MBO verpleegkundige, m'a regala mi mes un, of mi mama a regala mi un ticket pa nos bay conoce mi tata. Paso mi a bis'e, ora cu mi caba studia, mi kier conoce mi tata. Y el a regala mi, nos a bay Y esaki Filipinas. Ta prome biaha cu bo a conoce bo tata? Correcto. Personalmente. Paso ora mi tin 5 aña, el a yama mi pa prome biaha. Nos a papia na telefon, nos tin un bes pa aña ta yama mi. Dia mi haci aña, 13 di october. Sharp, e ta yama mi. Y Shahaira, prome cu esey ban bisa nunca bo no a tende, ban bisa, ken ta bo tata e mas storia di dje of eventualmente si bo ta tene e conversacion ey? Cu mi 3 aña, mi tin un prima di Filipinas a cuminsa manda mi carta. Anto, mi wela ta yuda mi lesa y skirbi y asina nos ta manda otro carta. Hopi regular. Anto asina di mes mi wela bisa mi no, paso bo tata ta bin di Filipinas. Anto esey Bo ta bo wela prima. Conta bo. Correcto. Y mi mama tambe tin parte di erover. Ora mi tin 5 aña, mi tata yama mi pa un biaha y esey tur 3 di october el a cuminsa yama. Anto door di esey m'a bisa mi mama, ora mi gradua, mi kier bay Filipinas. Nos a bay Filipinas. M'a conoce mi tata. Ora mi na Filipinas, mi a tin hopi di mi rond. Mi por a reconoce mi features nan y nan. Siendo semper m'a kere mi ta un bon rubiano, full 100%. Pero no, ora m'a yega mi mane, ah, ok, esaki t'e. Mi a pasa un luna largo nan, mi a conoce mi famia nan, mi a conoce mi ruman nan. Mi tin cinco ruman nan. Mi a conoce mi tata, su casa. Nos a papia hopi cu otro, no tur ora clear y open. Paso no begin a gaña mi, paso m'a puntr'e si mi tin mas ruman, e di cu mi no. Esey a un issue pa confiansa entre ami cu ne. Pasobra mi ta bisa, mi ta persona grandi caba, of mi tin 20 aña. Bo no ta suppose a gaña mi. B'a cuminsa nos relacion cu engaño. At the end di e trip, mi ta so happy, pero so happy cu mi no a lanta einan. Si mi wak e diferencia di cultura. Or maybe, I don't know, esey lo ta bon, I don't know. Pero mi ta so happy si cu mi por a lanta aki nan cerca mi mama, cu mi wela nan. Eigenlijk ora pa mi comprende ya era ora cu a bolbe back di Filipinas. A sinti eigenlijk satisfecho cu e cos e situacion a bay of Not completely. Paso ora mi bin back di Filipinas, cu tur locual cu a pasa, mi mundo a crash. Something. Den mi kabes tabata hopi mas bruhá. Besides ku mi ta happy ku mi no kier a nase lanta einan, pero si e ora ei ful mas e bashí ku mi ta sinti paden a bin ariba. I hopi what if. What if si mi a lanta ku mi tata? Or what if si el a lanta kinan na Aruba, por ta kos lo ta diferente? What if si mi tata ta ta kinan, kosnan no a pasa mi den pasado? Ora mi ta ta mas mucha. What if, hopi what ifs. I e what ifs nan tambe ta ta bin di manera por ta p'esei lo of si si el a lanta ku mi, ke estricto ke ta ta, lo mi no tabata slons mi mes of hasi kosnan ku por ta ami mes ta ta haña manera kansá di mi mes. I esei a hasi ku mas mi a bai den un dipte, mas mi a bai den un skuridat i ku mi a disidí di end up my life. Mi a purba, mi a hasi un attempt. Mi no a logra, pero uiteindelijk danki na esei ku mi a hasi esei, awendia, aunke e kosnan ta molestia mi den sierto nivel ainda, mi por deal kuné. Pasobra despues di esei a hasi ku mi a wòrdu opgenomen na Respaldo, ku antes nan ta yama Pas. Mi a kuminsá ku terapia. Pa dos aña largu mi mester a bai konsekuent serka e sikiater i psikoloog. Despues di dos aña e ta un bes pa aña serka e sikiater i kada pasa seis luna serka e psikoloog. I sigur pa dies aña largu mi a bebe antidepresiva i mi a sigui ku terapia. Wow. Shahaira na e momento di e susedido Shahaira ta ta open si ban bisa pa tuma ayudo? Si, pasobra mi ta asina fadá di mi mes ku mi no ta sa kiko pa hasi. Mi ta hopi fadá di mi mes. Por ta hendenan ku ta ta e momento rònt di mi nan ta bisa, ah, koe loke ta bisa. No ta bèrdat. E ta bèrdat pasobra semper mi por a skonde tras di e maskara ei. Be have the perfect smile i pa ifo. Anto loke ami ta ta sinti semper ta pa mi. Esei mi a cuminsa bisa I was the best friend, good listener, be there for the friends, pero mi mes no ta permiti un hende ta einan pa mi. Mi no ta ta gusta hende brasa mi i somehow te dia djawe mi ta un tiki asina. Dus be there for others, pero pa mi no. Pero ku ku e ayudo ei ku mi ta ta habrí p'e, pasobra mi sa ku mi mester a mester a bin un kambio pa mi mes, paso e ta e ta ta manera un outomutilashon di mi mes den otro den diferente manera. So I needed to change, something has to change. I esei, esei a yuda mi masha hopi mes. Unda ku ta den un temporada kòrtiku mi a asta bai traha na Hulanda. Mi a bin bèk, mi no a, mi no, mi no ta por. Mi a bin bèk Aruba i mi a sigui pick up e terapianan for djenan. I asina ei mi a kuminsá den management functie na hospital. Mi a kuminsá konsentrá mas den mi profeshon. E guia di e psikiater ku awendia no ta na bida mas, pero i e psikoloog tampoko toevallig no ta na bida mas, pero nan guia a yuda mi masha hopi mes. Pone un kosnan riba un rei. Ken mi ta? Kon mi ta? Si mi ta un hende hopi sensitive, pero mi por ta un hende hopi fuerte. Si mi no ta un hende ku ta ta uit mi gevoelensnan òf bisa kiko mi ta pensa, pero bo por. Ku hopi training, hopi para dilanti spil, hopi papia ku mi mes i esei a yuda ku den mi profeshon mi por a krese bai dilanti i tambe komo hende. komo persona. Mi ta ta open up mas. Mi ta ta bisa hopi mas na otro personanan òf na mi famia òf na mi friendsnan òf na mi parehanan manera esaki ta molestia mi, anto esaki lo mi deseá. Ku hopi moeite, pasobra te dia djawe mi tin moeite pa ekspresá kiko ta mi gevoelensnan, pero I'm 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 on the way. Bo ta keda evolucioná den den ku añanan. Meskos ku bo ta krese profesionalmente, pero bo ta krese tambe komo persona. Claro. I i ora ku ama kere ku finally komo persona I'm stable. Nos a pasa dor di nos issuesnan personal i di nos mes. Mi ta haña un yu ku hopi issue. Mi ta haña Ethan piká, mi no mester hari. Mi a haña mi yu ku a siña wak mi mes den otro den otro manera i wak bida tambe den otro manera. Ora Ethan a nase, Ethan a kambia mi bida kompleto. Mi bida a kambia kompletamente i no solokomente komo mama, i pero den hopi otro manera. Tambe komo persona, mi mi a siña komunika hopi mas di lokual ku mi a ta hasi. Mi a siña ku Ethan mi a siña pidi ayudo. mas tanto. Cu mi haya mas forsa di mane I can't do it anymore, please help. Y no keda forsa, forsa, forsa te ora cu di berdad e hemchi ta full yen el a basha over, anto ora e puntra pa ayuda. Cu Ethan mi a siña esey. Cu Ethan mi a siña expresa mi mes hopi mas over di stimacion. Mi no mester lubidá ku den un temporada promé mi a tuma over Shaurelene ku ta yu di mi ruman muhé. Ami a kri'é manera mi yu. Mi no ta bisa ku e no a siña mi ta un stimashon òf e no a siña, sí, pero e ta nos bubble. Ami kuné, ami kuné huntu, perfect mom and daughter, no ta tin nada extra. Nos ta ta, nos nos tin nos perfect bond ku otro. Pero Ethan, Ethan tòg ta diferente pasobra Ethan mes tin su issuesnan. Ethan a nase ku un malesa króniko. E manera kon e ta deal ku su malesa te dia djawe mi ta hopi sorprendí. Pa un mucha kon e ta wak bida mi ta bisa manera wow e ta un inspirashon. Shaira y pa mi agrega Ethan no ta desconoci pa e pueblo di Aruba at all, osea e ta di chikito ke ta e semper ta un Inspiracion sigur. Dus mi solamente por imagina cu abo como mama e conversacionnan cu boso lo tin pasobra nos ta wak con fuerte e ta eigenlijk y con desde locual cu nos por mira di Ethan con semper echt un achiever ban bisa cu e pone algo su dilanti y kisas e ta haya esey di bo tambe si nos wak bon dus cu bo ta haci bo pasonan pa bo logra. Sí. E ta ta un struggle though, paso meskos ku mi, tur hende ta wak e smile, tur hende ta wak e smile di Ethan, pero e ta un struggle p'e. Komo mama, mi a siña di ta fuerte p'e. Ethan ta pasa den hopi doló. Ethan ta kada wondverzorging ta doló i doesn't matter kon grandi e herida ta òf no. Ethan tin herida tur dia. Ethan tambe ta tin su pensamentonan ku tres aña ku please ku tres aña di baina ta papia pero ta bisa bo please kita e pia mi no kier e pia aki mas please mi no kier biba mas e momentonan ei ta duna mi hopi flashback den mi mes aunke nos situacion ta diferente nos wise nan ta diferente pero. Si e ta un eye opener pa mi di mane, hey, no ta bon. No ta bon cu un mucha di 3 aña ta pensa asina. Pero e proceso aki tambe tin un ora ta pone mi duda como mama. Paso tin momentonan den wondverzorging ami tin cu hacié dolor y hopi dolor. Mi mes, paso mi mes ta mama, mi mes ta nurse. Tin momentonan cu mi ta bisa, oh my God, mi yu ta bai lanta pensa cu mi ta maltraté. Esei ta mi dudanan. Paso mi tin cu hacié dolor. Pa mi haci su wondverzorging, cambia su verbandnan, e ta haci dolor. Cada blaar cerca nan, cada blaar cu e haña, bo tin cu kibra nan. Y e presion cu bo ta laat los ta hacié dolor. Paso bo no por lag'é. Bo lag'é cu e likido, mas grandi e herida ta bira. Mas grandi e blaar ta bira, mas gran parti di su cuero ta kita e ora. So bo tin cu bor'é pa saca e presion pa e cuero no si e herida no bira mas grandi. Y cada blister pumping ta haci dolor. Dus y tur e wondverzorging cu bo tin cu haci a limpi paso tin ora e heridanan ta keda manera cu un slijm bo tin cu kit'é paso si no ta coge infeccion. Mi tin cu haci e dolor. Dus ora e ta bisa mi kier muri, mi no kier biba mas, ami ta manera ok, pero cu edad hopi chikito mi mester puntra e papi pero bo ta comprende pakico mami ta hacié? Mami no ta hacié dolor pa malo. Mami no kier pa bo herida cu e infeccion. E ta bisa mi si, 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 pero na e mes momento e ta bisa mi bai, lag'é na pas, no, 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 no hacié dolor. Anto, des hopi question ta bin e ora ei. Pero bai bai bek serka mi, mi ta bisa no, mihó mi seek help pa nos awo ku mi warda ku ora e ta mas grandi anto e ta hasi kualkier otro kos ku e no mester hasi. So asina ei nos a end up na respaldo ku e tambe por a haña su guia psikológiko i i ami tambe komo mama i mi ta kòrda. Misha ta ta su psicoloog, anto Misha a yega y bisa, mientras cu e ciclo ta cera, dus nos tin un high tent, e ta, nos ta pleita, nos ta rabia cu otro, pero si nos por cera e ciclo bek cu brasa, sunchi y hari, e ta perfectly gezond. Dus mi no mester preocupa mi mes como mama. Mi mester cuminsa preocupa ora cu e stress level ta asina halto y cu nos ta pleita y cu durante e wondverzorging y cu despues cu mi caba cu e wondverzorging nos no por close e circle, e no ta bin bek cerca mi, e ta busca comfortness cerca otro hende, e ora mi tin cu bo sa cu bo tin un problema. Paso el a bin, esei mi a haña hopi nice di dje, el a bin dos biaha mak mee wondverzorging y el a mak, el a make mee toevallig na e worst scenario's unda ku mi no por ni mishi kuné, mi no por ni hasi wondverzorging, e ta ta grita mi, letterlijk grita mi kosnan hopi mahos, mahos. Hos. Mi no stima bo, bo no stima mi, bo ta maltrata mi, bo ta hasi mi doló, dus tipo di konan asina. Ku mi mester even kalma, pasobra ami kier hasi su wondverzorging, e ta bira un pleitamento e ora mi ta bisa si, pero mami ta stima bo, pero mami tin ku hasié, pasobra si no e ta koe infekshon. Pa mi no, pa e no bira un pleitamento di boka bai bin. Ora ami tin ku take a break, ami tin ku go walk away, anto despues bin bek. Pa e kalma, ami kalma, anto nos ta bin bek. I toevallig e psicoloog ta tei pa wak henter e proseso kon e ta bai, i tur dos biaha el a wak ku nos a sera sirkulo. E ta bisa mi si esei ta pasa tur biaha, e ora mi no mester wòri. Pero asina nos a kuminsá si ku terapia pa ami siña otro maneranan di approach e, pero. Pa e tambe siña otro manera pa expresa su mes. Cu ta ok pa e expresa su mes y which e ta haña ruimte pa expresa su mes. Pero tin otro maneranan, pasobra e ta hurt mi i ami ta hurt e. Na e momento ei, aunke ta dos hurting different hurt, pero nos nos dos mester a siña komuniká ku otro riba e level ei. I mi por bisa te ku dia djawe it work perfectly fine, aunke e ainda ta frustra su mes i ta totally understandable, te ainda e ta tin ora ta expresa su mes ku e ta fada, e ta fada di wondverzorging, e kier ta normal manera tur mucha, e no kier hasi esaki, e no kier tin e heridanan ki mas, pero mientras ku despues nos por sinta papia daarover i e ta kalma i ku un mente mas trankilo e por bolbe di mane wak kiko ta bay pasa mañan of kiko leuk e tin di hasi, it's perfect. E ta lubida ku el a kabi bisa ku e ke muri, e no ke biba mas, e tin e ta fada, el a lubida. Loke a yuda nos hopi, ami ta tin hopi miedu komo mama pa laga e pasa bay, tabata deporte. Ku ta futbòl. Si bo ta si bo ta follow Ethan bo ta wak ku e ta hunga futbòl. Pa mi a yega einan di lag'é bai hunga futbòl. Tambe ta tin un otro temporada ku komo mama bo ta mane nèt futbòl mi yu bo ke bai hunga ku e malesa. Eigenlijk wak sta. Pa e kinderarts nan na Aruba lo mi tene mara riba stoel, no, no dje erge tampoco, pero Pero na cas, en na todo cas, caso. no lag'e haci con nan ey. Hopi hende ta yama mi pa crazy, paso mi ta durf di a lag'e, pero no, hunto cu su specialistanan di Hulanda y tambe Merca, paso cada pasa dos aña nos ta purba, cada pasa un aña nos ta purba bay un convention over di su malesa, anto eynan nos a puntra, mane bo sa? Mi yu ke hasi esaki. I toevallig e aña ei no ta ami so, sino otro tres, kuater mama tambe a aserká ke mi un pregunta. Mi yu ke hunga soccer, òf nos yunan ke hunga soccer. I e ta algu ku Ethan mes a pidi p'e eigenlijk? Sí. Nos a hasi tricks i nos a haña tricksnan pa hasi e wondverzorging un manera ku manera let it go. Te dia djawe Ethan ta e úniko si ku ta hungando futbòl ainda, pasobra e otro dos muchanan no. no a make it. Make it in die zin van ku nan no ta hunga mas. E ni ku e e trick i tricks nan no a e no a nan no por a su nan kuera ta hopi mas sensitive of nan tin un vorm mas mas fuerte ku di Ethan. Anto mi tin contact ku e mayornan si mi ta bisa nan no no worry Ethan ta represent full e team. Anto nos ta share videos ke asina te dia djawe. Pero si, e ta hunga su futbòl i tur hende yama mi loko, pero yu hende no sa ku promé ku train òf promé ku wega e ta haña su remedinan di doló. I ta no por kore binti minüt di wega riba bou full, e tin ku stòp. Aunke e kier, pero e no por. I si e hasié mes, ta ku remedi doló. Den ora di half time, e tin ku haña su remedinan, pasobra si no, e no ta hou e vòl. Te dia djawe mi por bisa si el a haña coachnan ku ta ku ta yud'é i ku ta komprondé su situashon i ku tin ku ta trat'é normal. Esei kier tambe, pa e wòrdu tratá gewoon manera tur otro mucha. Claro. Mi ta kòrda un biaha asi, ta e mester a hunga binti minüt pasobra no ta tur mucha a bin hunga, dus nan ta nèt nèt ocho mucha pa e wega, el a hunga ful e wega, anto el a subi den outo, el a kita su kèt, e di, Mami, pero coach kiko esaki, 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 mi di kende, Ethan si, pero no tin otro mucha, i coach kier pa bo hasi bo bèst, so e ta hasiendo su trabou di coach, bo tabata kana riba vèlt tòg? Si, pero mi di doló, mi di kende, no, e ta di. Futbol bo ke hunga? Awel, bo tin ku perform 100% of nada. Mi ta bisa mi, e tin su momentonan di frustrashon. No, claro. Mi sientonan di auto ta haña tur sort di golpi ku por tin e momento ei. Pero atrobe, si no ta p'e guia ku nos ta haña, lo kisas mi bisa, ay mucha, awel bo no ta hunga futbol mas. No, pero ora nos a siña kon pa deal kuné. Otro hende ta bisa mi bo ta loko. Pasobra ta bo mes ta buska e situacion ei pa bo. Pero e ta hacié happy. Esei a yud'é. Esei a yuda su mental state. Pasobra awe cuminsa papia, corta mi pia afo, mi no kier haci wondverzorging, mi kier muri, mi no kier mas, mi no kier nada, mi ta bisa, aha, ok, mi ta corta bo pia afo mañan, mi ta yama e dokter, pasobra mi tin number di dokter, mi ta yama e dokter ta corta bo pia mañan, otro mañan bo no por hunga futbol, kico bo kier? Mi kier hunga futbol, mami. Ok, e ora ei, mester yama e dokter ainda pa corta bo pia afo? No, mami. Ok. E ora ei, calm down, nos tin ku hasié, e ta parti di nos bida, so let move forward. Shahaira, dus eigenlijk boso ta tene conversacionnan hopi dificil. Sí, sí. I na un edad hopi yong p'e. Sí. Nos ta, nos tin heavy conversations sometimes, sí. I nos ta papia di morto, nos ta papia di, actually nos ta papia di tur cos. Meskos ku mi ha, por ehèmpel, ku mi yu muhé, meskos mi a papia ku mi yu muhé over di hel yòn, pakiko e ta kai, e ta haña su regla, pakiko esaki, kiko ta sèks, no laga yu hende gaña bo, sèks no ta pòrn, esakinan te, kiko ta e malesanan i kiko ta e konsekuensianan di hasi sèks pa loko. Seks ta algo normal. I ta meskos mi ta hasi so mi hasia ku Ethan tambe. I mi ta hasia ku Ethan. Pero besides esei nos ta papia si otro heavy conversations nan di bida. Di muri. Si mi muri mañan kiko? Si pakiko bo kier muri? I mi ta puntr'é pakiko e ta bisa ker kier muri. I e por spliká mi na su manera ku pasó e no kier biba asina, e no kier tur ora haña doló, otro muchanan no ta haña doló, e sí, otro muchanan no ta bisti verband, e sí, otro muchanan por yega bai baña den lamá sin problema, e tin ku tene kuenta si heridanan ta hopi infektá, si òf no. Lamá no ta un problema, pool ta e problema. Na e tin fiesta di pool depende di su heridanan ku gewoon e no por bai. Anto ami komo mama tin ku gewoon bisa masha danki pa bo uitnodiging, mi ta apresiá masha hopi mes, pero mi no por bin ku Ethan. I Ethan sa, pasobra su amiguita ta puntr'é, Ethan bo ta bin mi fiesta mañan? Anto ora e bin bisa mi, mi tin ku bisa no papi bo no por bai fiesta. Anto ta momentonan di frustrashon p'e komo mucha. Pero ta toka nos si di sinta papia. Papia bo ta komprondé dikon bo no ta bai, pasobra bo heridanan ta hopi infektá. Bo ta haña mas doló ora di wondverzorging. E konosé tur e forma di heridanan, e kolónan, e holónan, pasobra tin ora tin holó hopi stinki, e koló ki ora e ta un tiki infektá. E sa tambe kiko pa pone riba su heridanan. Cuanto aña tin awor, Shahaira? November ta haci dies. Imagina bo, wow. Dus na scol tambe e ta splica e juffrouwnan ora algo pasa, no, bo tin cu pone esey, bo tin cu haci esaki, anto e juffrouwnan ta gewoon hacié. Mi tin cu gradici su docentenan cu el haña te cu awor akinan na basisschool. Su juffrouwnan ta tremendo. Mi ta corda juffrouw Noemi den kleuter, e prome temporada manera cada rato algo pasa el a yama mi. Mi ta bai. Gelukkig mi doño di trabou e tempo ei ku ta ta Dòkter Horacio Oduber ta ta hopi fleksibel, dus mi ta gewoon sali bai, mi ta bin bèk. Despues el a bira nan ta video call mi. Ok, Sam a bisa nan, Señora no, Shahaira ta fine. Ok Shahaira, esaki, esaki, esaki nos a hasi, esaki ta pasa, mi ta bisa si, mi ta guia nan via video call. I despues el a bira ku. Nan ta gewoon geef door na mi tanta cu ta ta busca Ethan for di scol. Ah, Ethan a cay, nos a haci esaki. Y awendia e ta asina. Awendia nan ta ni bisa mes mas, ta Ethan ta gewoon bisa, ah mami, m'a cay anto nos a verbanta mi pia of mi man of whatever. Y eigenlijk Ethan ta educa, ban bisa, pa por tuma e decisionnan tambe hunto cu su docente. Corecto, corecto. Unico cos. Pero ainda e tin moeite ku otro hende ku òf mucha ku nunka a wak e. E promé drang di manera, e stap di manera, ok, kiko nan ta bai pensa òf kiko nan ta bai bisa, anto einan mi ta bis'é bo no tin ku wòri. Pasobra esaki t'e, esaki ta abo. Si nan ta really good friends. Nan ta bai stima bo asina ei, ku tur bo heridanan, ku tur bo problemanan, i si nan no hasié, nan no ta respetá bo, anto ei they don't. Nan no ta good friends. Nan no ta really care. Anto e ora ta mane, Mami, bo sa, bo tin rason. Bèrdat. Un amigo ta den bon i malo ku bo, no? Mi mane, Sí, papi, asina mes, den bon i malo. Mancho e ta buska tur sort di informashon ku por tin riba nos Google i òf videosnan di YouTube. Sí, paso su ingles ta hopi bon, mihó ku di mi mes. I òf e ta spreke in i òf e ta skibié. Dus e ta mi no por gañ'é nada òf mi no por bis'é nada. Mi mester open kuné paso si no e ta busk'é. Anto e ta bin ku facts riba mi. Mami, pero wak lesa. Bo tin razon. Cuestiona bo eigenlijk. Anto mi ta bisa, no, pero tur cos cu bo ta wak riba social media of riba Google ta berdad. E ta bisa mi, ok, pero akinan e ta skibi y tal caminda nan a skirbié y e ta bisa manera medical whatever. Mi manera, ok. Si. Ke mi e meta punta e sources nan pa. Si, si, aha, asina ei. Dus, ya, Ethan ta, Ethan ta, no ta pasobra ta mi yu mi ta bisa esaki, pero Ethan ta amazing, amazing den hopi manera. I e a siña mi tambe wak bida di otro manera, pa ta positivo. Doesn't matter kiko ta pasa, doesn't matter kiko a pasa ami den pasado. E tin tur dia challengesnan. Tur dia e tin challenge pa deal ku hende, deal ku su disability, pasobra aunke ta un silent disability e tin ku deal kuné. Pasobra promé ku e bai hasi algu e tin ku pensa hopi lihé, mi por hasié si òf no. Anto p'esei mi ta kere ta hopi kompetitivo i p'esei mi ta kere e ta challenge su mes tur dia. Tur dia ta challenge su mes pa por bai dilanti, pa por break the odds. Por ehempel djasabra ka pa djadumingu ka pasa ei nan ta tin un test di futbol. Anto di ku mi mami ba skirbi nan pasobra mi a hasi tanto sit ups i tanto push ups. Mi di ku no si mi a skirbi nan. E no, pasobra mañan mi ta bai cuminsa, pasobra mi tin cu break esey. Mi kier haci si ta, el a haci 30 push ups. E di mañan mi tin cu haci 50. Mi di cune ok, it's fine. Dus e kier push su mes tambe pa semper haci mas. Si, y cune cu Ethan mi a siña esey. Doesn't matter what, seek the good in everything. Tur situacion tin algo positivo. Ora Ethan a nace mi a pensa of nan a bisa mi cu he's not going to live. Ten years later a ta nos kinan. Tambe nan a bisa mi su Voetjesnan ta bai kai, paso su enkel ta asina fini ku mi mes a kere ku nan ta bai kai, ku nan ta bai sterf af i nan a kai. Ten ten years later e ta hungando futbòl. So si, e no ta easy, e no ta un trayektoria easy, pero. Positive. Pa sinku aña largo mi a dedica full na Ethan. Mi no ta tin tempo pa pensa riba mi mes. Mi no ta tin tempo pa pensa dolo mi yu a nace cu no. Ethan mester a hopi research, hopi informacion, hopi con, hopi cuanto pasobra manera mi a bisa caba nan a bisa mi no ta bay biba hopi. So e prome aña ta hopi crucial. E malesa aki tambe ta hopi non-predictable. Por ehempel, su heridanan den su garganta e no ta tin ora el a nace. Pero e tin un problema, e tin herida den su garganta awendia y e tin un tubo directamente den su stomo unda e ta come. Pasobra e ta come pa boca, pero no hopi cos. As anochi e ta haña su voeding, e tin un challenge extra pa nos. Pa kiko? Shete aña largo. Tur biaha ku nos a bai Hulanda nos a bin bek ku un challenge. Tur aña, tur biaha ta ta un kambio den rutina, un kambio den nos lifestyle, un kambio den hopi kambio. Pero eseinan mes ta yuda bo na e ta kibra bo, pero esei mes ta e banda positivo ku bo ta bisa, hey, wak unda nos ta tantu, wak unda nos ta awe. Despues di seis aña, por ehèmpel, awor ku nos ta basta stabil, nos tin, no, shete aña, mi por bisa ku nos tin stabilidat den e malesa di Ethan, ku nos tin un rutina basta stabil, mi por bisa awor ami ta tin tempo pa pensa, wak bek i bisa, Tur esaki nos a pasa den, tur esaki ami a pasa den. Ta tin momentonan ku mi mes no ta por, pero mi yu a lanta mi fecha abou. Mi mes ta ta puntra mi, e ora ami a haña chans di puntra, despues di tur lokual ku mi a pasa, ainda mi mester a deal ku tur esaki ku mi yu? Ki ora? Ki ora e ta kaba? Ki ora ami komo hende ta haña sosiego? Mi a kuestioná Dios den tur sorti manera, pero ta mi yu mes a hinka mi bèk den e pèt ei. Toevallig el a risibí e aña akí, pero ta e kier a risibí. Ami no a fors'é risibí. E a skohe su religion kaba. Pasobra e ke men mi di ku ni pakí bo ke risibí pasobra e no ta bai un skol katóliko. E ta bisa mi gewoon pasobra ami kier ta serka di Dios. Wow. Di manera, ok. Esei ta un big statement eigenlijk pa bin di un mucha di dies. Sí. Mi ta manera, ok, bo ke risibí, nos ta risibí. No problem. I nos ta bai e misanan, e ta bai su misanan ku ku plaser. E no kier bai misa tur djadumingu awo, pero e ta bisa on and off e ta puntra mi si, mami nos ta bai misa e weekend ki? Ok, si, ban misa. Si e pidi mi, mi ta hasié. Dus tur kos, ni kon malu e ta, semper tin algu positivo. Dus mi a siña esei, busk'é. Pasobra e ta suffer tur dia, pero tur dia tin un big smile, tur dia e tin algo nobo, tur dia e ke challenge su mes ku algo nobo. Anto ora mi ta bisa pakiko ami komo mama tin ku keda den e state di mane, ay mi yu a nase ku AB, ay mi yu esaki, ay mi yu esaya. Claro, imagina bo No. Jairo ku e mes ta na bo forsa. Si, si. Wow. I awendia mi tin tempu pa mi mes. Awendia. Mi ta bai gym tur mainta sinkor i esaki ta algo ku den un mi a bai un sesi di un grup anto e den un mama hopi druk den su trabou a geef aan ku e ta tuma e un ora di mainta ei p'e e ta tambe ta gym bai dus e ora ei Mi a cuminsa test esey. Tin dia mi ta ta lanta, tin dia no. Pero awor mi tin un aña consecuent. Tur dia sincor di mainta mi ta den gym. Y esey ta bo me time? Esey ta mi me time. Si. Y mi ta purba di mas y mas purba di tuma tempo pa mi mes en di zin van have fun. De bes en cuando bay atrobe sali. Conoce hende. Gezellig. Gezellig. Paso mi no por gaña e circulo di amistadnan of no di prome cu Ethan a nace mayoria hende no tey mas rond. Masha poco mi por bisa coy un telefon ey ki nos ta bay haci awe? I don't have that anymore. Paso en het begin cu Ethan tur hende a bini ay bo ta ok tur cos ta bon y poco poco e lista a bira hopi chikito esnan cu Mi tin rònt awendia serka mi, rònt di mi, ta mi por bisa ta ta mi friendsnan di bèrdat, paso a nan a keda. Doesn't matter nan ta einan, doesn't matter nan ta yama puntra ainda kon a bai, ey bo ke bai bebe kòfi? Nos ta bai un cinema i nan no ta mind si mi bisa awe no, paso mañana nan a bole puntra, paso tur esei a kambia. Sí, mi cir mi círculo social ta hopi chikito, pero it doesn't matter, pasobra si mi bira wak patras, tur locual cu nos a pasa den y hendenan cu actualmente como soccer momsnan cu mi a conoce nobo, mi ta bisa, this is it, esaki t'e. Claro, awor bo tin calidad eigenlijk en bes di cantidad den friendships. Right, esey, y mi por bisa for. After a long time I'm happy, I'm happy with myself, I'm happy with my life, ami ta doesn't matter the struggles, I'm happy. I'm ku mi yunan, ku Shaurilene, ku Ethan, de Shaurilene ta do good, tambe ke bira un verpleegkundige. Imagina. Ethan ku su struggle, he's doing good. Nos tin dos aña stabil den su malesa, nada bin erbij. Mi no sa mañan, pero nos no ta wak mañan. Nos no ta focus na mañan. Whatever comes, we handle it. Kon ku para, nos ta handle e. Shaira, i e ta algo bunita eigenlijk pa biba asina den presente. Si. Si bo pens'é hopi bon, di mi experiencia personal mi ta bisa, esei ta algo eigenlijk ku hopi di nos no ta hasi. Semper preocupa over di futuro kaminda Kon bunita e ta pa ku bo awor por biba pa awe. E preokupashon no ta kita. No, klaro, esei ta keda. Por ehèmpel, lokual ku ta pasa awor, Shaurelyn a kambia di skol, nèt un par di dia promé ku skol a habri su laptop a daña, dus nos a buska laptop nobo. Poko dia ei el a hasi algu i su telefon tambe a daña. No, bida ta keda surprise bo. License di, e license di di skol. Ta hopi mas, por ehempel, caro cu EPB, des bo ta manda e preocupacion ei ta keda. Di unda pasobra e mati mango na mi cas no ta pari florin, ta mango e ta pari. Lo ta hopi diferente si e ta pari florin. Pero they still there, challenges still there, pero The way ku bo ta ku ama siña wak e challenges challengesnan di bida ta hopi diferente awor akinan. Bo ta keda stil tin preokupashonnan pero mi ta purba wak por ehèmpel bèrdat e license ta hopi plaka. Pero ta pa un futuro cu at least, at least e ke bai scol, at least e ke siña. Si, si mi scucha otro hendenan, mi yu no ke bai scol mas, nan a drop out. Pero e tin, e tin un ilusion di ta un verpleegkundige. So, yes, let's do it. E bunita ta cu e ta wak abo tambe den e mundo y mi ta imagina. Y mi mama. Y bo mama tambe, berdad? Dus di generacion pa generacion eigenlijk cu bo sa dedica den e mundo ey. Corecto. Cu ta algo bunita pa wak cu bo sa e ta algo cu ta sigui. Awo Shahaira, bo salud mental ta hopi mas diferente awo ke tabata ta ban bisa na un edat mas yòn den bo hubentut. Kon bo lo deskribí bo salud mental awo? Mi ta kere stil tin kono ku ta hurt mi en mi tin sierto temanan ku ainda ta hopi gevoelig, pero mas sabí si, stabil, sabí. I nunka duda di bai bek na buska e ayuda. Seek for that help. No ta nada malo pa bo bai sinta kombersá ku un life coach òf un psikoloog about things. Pasobra nan tin otro perspective, nan ta yuda bo por ta align tur bo pensamento i. Guia bo unda bo kier bai, pasobra na final e ta na abo. Bo por bai hopi psicoloog, bo por bai hopi coaching, pero si abo no ta open pa esei, si abo no ta open pa dig deep den bo mes y abo no ta open p'e challenge, p'e cambionan, den e no lo tin nut. Anto bo lo bisa, ah, mi ta paga. No, pero e no ta e persona. E ta con abo mes ta laga bo wordo guia y gecoach. Pasobra ta abo tin cu tuma e challenge ey di bo mes. Abo tin cu make a step di e cambio di por I was also there. Mi tampoco no kier a wak e. Ami ta bisa I was fine. Mi ta ok. Pero eigenlijk no, mi no ta ok. M'a crash. M'a crash den mi, mi ta bai hasi 47 aña awor na oktober. M'a crash diferente biaha den mi bida. I tur biaha si mi no a buska e help ei, I guess lo mi no ta tei. Kisas lo ta tin un otro attempt. I don't know. Pero seeking help tabata mi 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 gain. Solucion eigenlijk tambe Si, bo y lo mi bisa. gain den mi bida. Ja. Mi ta still wak tur cos den pasado, cosnan cu mi a haci of no haci cu ta bon y malo, bon y malo, malo por ta pa standardsnan di otro persona. Mi ta wak nan komo lessons, lesson learned. El a siña mi wak bida den hopi otro manera i eseinan si no ta pa esei mi no lo ta unda mi ta awe, no no ta ken mi ta awe i no ta e manera ku mi ta awe. Ta hopi fásil pa tur hende bisa algo, pero si bo no sa kiko un hende ta pasa den, bo no por papia pa nan. I un sentimiento di un hende, un gevoel di un hende, e ta e ta di nan, nan ta sintié. Abo por judge nan, pero e ta e manera ku nan ta wak e konan. Abo no sa kiko a pasa, bo no sa dikon, bo no sa kon nan ta nan a wak e ku nan wowonan, kon nan a sinti. So, why judge? Ta nan gevoelens. Respect each other. Si nos ta ta meskos, e mundu aki tabata hopi boring. Bo tin razon. No challenges. No, definitivamente. Mi a gusta tambe ku bo menshoná ku eigenlijk lokual ku seeking help a yuda bo kuné ta organisá bo thoughts. Pa mi sa di a pone tur kos den un rei. Mi ta kere si ta bai bek na lokual bo menshoná di alignment tambe di bo pensamentu pa organisá eigenlijk. Sí. Shahara, i pa klausurá nos konversashon, kiko ta un mensahe ku bo lo kier laga atras? Mi ta kere tur ke topiko ta nos mental health mes esei ta keda positivo. Por tin hopi struggle den bida, nos tur ta pasa den kosnan un mas ke otro, pero wak e parti den tur kos malu tin algo hopi chikito ku por ta hopi positivo. Buska esei i si bo no por wak e i si bo no por find it, gewoon seek for that help. Tin hende ta yuda bo. Nan tin hende profeshonalnan, nos tin profeshonalnan akinan na Aruba ku ta willing pa yuda bo. Seek it, busk'é. I never, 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 never give up. Semper tin algu bunita pa baynan. Esei. Paso, I'm, mi por bisa living proof of that. Hopi danki pa kompartí Shahaira di bèrdat bo storia ban bisa di kon hopi bo a pasa den den bida i anos atrobe ta wak e lus ku bo ta awe ku bo nos ta mira bo on the other side ku ta algo hopi bunita pa wak e ta definitivamente mi ta pensa riba e palabra perseveransia ora ku mi pensa riba bo i hopi danki un bes mas pa ta asina open. Masha danki pa bo palabranan i mi ta spera di por a inspirá hende i di ku por ta ta un help pa pa otronan i nan. Ami no ta wak mi mes manera ku bo a deskribí pero I hope, I hope ku it can help others pa pa make it through life. Yes. Ma wanta te ultimo minuut. Tras di kada sonrisa tin un storia ku kisas nunka bo a pensa ni wak. Salud mental ta touch nos tur, nos famia, nos amigunan i nos mes. Mayoria bes nos daily struggles of nos batayanan ta keda skondí, tin ora nos ta papi'é i tin ora tin un silensio total. Fada su series di documentario basá riba bida real ta trese storianan ku ainda ta duna nos speransa pa mira un lus na final di e tunnel. Hende real, batayanan real, pero mas ku tur kos, fe real. Huntu nos por kibra e silensio i challenge e stigma i diskubrí ku tin ora, forsa nos ta haye den momentonan di mas vulnerabel. Sera konosí awe ku Verenuska Rincon, un hóben ku nunka ta falta un sonrisa i su energia ta kontagioso. Rònt di dje, semper bo lo sinti manera e famoso dicho, Here comes sunshine. Apesar di a batayá i ainda den e proseso, Verenuska ta skohe pa keda eduká su mes i skohe pa risibí ayudo. Abo a yega di tende di eating disorder, bo tawata sa ku e kondishon aki ta mas grave ku bo por imaginá? Verenuska su storia ta inspirá i lo eduká bo di un tópiko ku nos no ta skucha di dje tur dia. No tur sonrisa ta nifiká un persona ta 100% okey. Tin ora esaki ta e forma di mas fásil pa nos ser kerinan no nota ku tin algu pasando ku nos. Salud mental no ta un debilidat, e ta parti di ta humano. Si bo ta batayando, sa ku bo no ta bo so, i na e momento ku bo ta skohe pa buska ayudo, esaki ta un señal di fortalesa. Dor di skucha, kompartí i duna soport na otro, nos por kambia e manera ku nos komunidat ta mira salud mental. The story doesn't end here, let's keep the conversation going. Pero ora mi pareha bin bishita mi, cu mi ta drumi, anto mi ta lanta fei soño paso su dede ta bou mi nanishi, pa wak si mi ta breathing. Mi mama ta wak mi, mi mama ta yora. Mi pareha ta wak mi, e ta bira emotional.